Waalaikumsalam. Kenalkan, nama Suster Vera. Iya, Ibu masih ingat tidak? masih. Siapa tadi nama suster? Suster Vera. Iya, betul, Ibu masih ingat. Nah, sekarang nama Ibu siapa? Ibu Rosnani. Iya, Ibu Rosnani. Senangnya dipanggil apa nih? Ibu Nani. Ibu Nani. Sekarang suster mau melatih kepada Ibu Nani, yaitu batuk efektif. Bu Nani tahu nggak batuk efektif itu Tidak apa? tahu, taunya Tidak batuk tahu, doang. batuk aja. Kalau Bu Nani kalau batuk seperti apa? Boleh nih pakai tisunya nih sambil batuknya. Silahkan. Coba. Nah, ini dibuang ke plastik di sini. Kita ngobrolnya di sini saja ya Bu ya. Iya. Ibu bisanya berapa menit? Terserah. Terserah, ya udah Tidak suster ada. tentukan ya. Iya. 10 menit saja cukup ya Bu ya. Iya. Oke, sekarang gimana nih perasaan Bu Nani hari ini? Ada yang dirasa nggak di badannya? Ada Apa? tenggorokan gatel. Gatel, terus batuk tidak? Batuk Batuk. kalau malam hari. Oke, malam hari aja. Kalau Iya. siang berarti jarang ya. Jarang. Kalau batuk kan tadi seperti itu ya, berarti jarang dipakein masker atau Iya. pakai tisu juga jarang ya. Batuk Ada lendir, ada, tapi susah keluar. susah keluar. Biasanya pernah nggak keluar? Keluar kalau batuknya sampai sakit Sampai banget. sakit, Ya. sampai ada darah nggak? Tidak. Tidak ada darah. Lendirnya berwarna apa Bu? Putih ke ibu-ibu abu-abuan. Abu-abuan, tapi tidak hijau ya Bu ya? Tidak, belum. Tidak. Terus yang kedua, kental atau putih biasa kayak putih telur? Kental. Suster mau menjelaskan tentang batuk efektif. Batuk efektif itu adalah agar batuk, ibu kan lagi batuk nih, gimana caranya agar batuknya itu lebih efektif untuk mengeluarkan dahaknya. Tujuannya untuk apa? Tujuannya adalah untuk mengeluarkan dahak. Dan insya Allah dengan adanya batuk efektif, nanti lendirnya keluar dengan sendirinya. Dan juga dibantu oleh obat-obat dari dokter. Kita mulai bisa ya Bu ya? Bisa. Nah sekarang Ibu lihatin suster dulu, nanti kita praktekkan bareng-bareng ya. Pertama, Ibu tegak dulu duduknya. Setelah Ibu duduknya tegak, Ibu bisa menarik nafas selama 4 detik ya. Lihatin suster dulu, tarik nafasnya 4 detik, tahan 2 detik, keluarkan 8 detik. Itu mulut kita sambil, kalau bahasa ini sambil kayak monyong gitu ya, mencucu Bu ya, gitu ya, kayak tiup lilin. Itu kita ulangi selama 3 kali. Selanjutnya baru Ibu keluarkan batuk. Jadi Ibu harus, suster praktekkan ya. Ini suster udah pegang tisu ya. Caranya seperti ini, lihatin ya. Tarik nafas 4 detik. Tahan 2 detik. Keluarkan. Baru yang pertama ya Bu ya. Sekarang yang kedua. Tarik nafas 4 detik. Tahan 2 detik. Keluarkan. Sekarang yang terakhir. Tarik nafas 4 detik. Tahan 2 detik. Keluarkan 8 detik. Lalu batukkan dengan kuat. Seperti itu ya Bu ya. Setelah itu ininya dibuang ke tempat sampah atau ke bengkok, kalau ada plastik boleh. Lalu cuci tangan ya. Sampai situ ada yang ditanyakan Ibu? Tidak. Setelah batuk tadi kita cuci tangan Bu. Lihatin ya, jangan lupa cuci tangannya berapa langkah Bu? 6 langkah ya. Setelah batuk. Oke? Kenapa Bu? Ada yang mau ditanyakan? Gini suster, misalkan kan saya kata suster suruh terapi batuk terus supaya keluar lendir 3 kali. Kalau 3 kali terapi bolak-balik tidak keluar lendir, batuknya terus bagaimana jadinya? Nggak apa-apa. Enggak apa-apa. Berarti kalau seperti itu lendirnya sudah berkurang. Atau bisa juga dibantu oleh minum air hangat. Makan goreng-gorengan ya? Iya pas. Harus dikurang-kurangin dulu Minyak. gorengan, minyak karena itu manis-manis, kopi, gula itu teh manis itu bisa pengaruh merangsang juga ya. pengaruh. Jadi minum air hangat, air putih dulu aja ya. Tarik dulu. 1, 2, 3. Tarik nafas 4 detik. Tahan 2 detik.
keluarkan. Tarik napas 4 detik. Tahan 2 detik. Keluarkan. Tarik napas 4 detik. Tahan 2 detik. Keluarkan. Batukan. Ya. Keluar tidak dahaknya? Tidak apa-apa. Lalu jangan lupa cuci tangan. Iya. Cuci tangannya 6 langkah ya. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. Kita berlatih tentang batuk efektif. Nanti setelah pertemuan ini Bu Nani bisa dilanjutkan di rumah. Kalau misalkan pas lagi pengen batuk, nah, boleh dipraktekkan itu. Pagi apa siang apa? Sepas mau batuknya aja setelah, atau boleh dilatih kalau misalkan udah batuk terus mau batuk selanjutnya, boleh latihan batuk efektif dulu. Semakin sering berarti nanti insya Allah semakin banyak kelaliran keluar, atau batuknya juga jadinya nggak terlalu produktif. Ya jangan lupa nanti ditutup pakai tisu atau pakai masker ya. Itu yang pertama. Yang kedua, obat-obat dari dokter kan Bu Nani sudah dapat obat ya. Sudah. Ini obat batuknya ya. Ini ada OBH, obat batuk hitam. Dalamnya ada racikan. Ini untuk obat batuk, jangan lupa diminum sehari 3 kali ya Bu ya. Pertama. Yang kedua ini ada obat buat anti radangnya ya Bu ya. Methylprednisolone. Ini sehari berapa kali Bu? 2 kali 2 tablet ya. Jangan lupa diminum ya Bu ya. Dihabiskan sedikit lagi. Dan ini yang terakhir. Ini ibu kan dokternya khawatir ibu sesak, jadi diberikan obat untuk anti sesaknya, tapi diminumnya kalau sesak aja ya Bu ya, sehari 3 kali. Oh iya Bu, selain itu juga, selain batuk itu kan, batuk itu respon badan kita terhadap sesuatu, bisa dari debu, bulu binatang, alergi dan lain-lain. Nah, nanti ibu juga bisa rajin membersihkan tempat tidur, mengganti spray, kemudian juga menyapu, jangan lupa pakai maskernya dan menghindari alergen ya. Sampai situ saja ya Bu ya. Terima kasih banyak. Tetap semangat dan sehat ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.